Hi guys, welcome to Buy Review. I just got this from Bandai and I haven't seen inside yet, so I wanna review it with you guys. これをつい最近バンダイからゲットしたわけなんですけど、まだ中身も開けていないですし、で今日実はマリリンが一緒にいるんですけど、my co-CEO Marilyn is with me today and she doesn't know what's inside yet, so I wanna kind of surprise her too. これ多分見たらびっくりというか、こんなのあったんだって多分なると思います。でまだね彼女も何が入ってるのか知らないのと、でこれ新発売なのかな、新発売だと思うんですけど、I think this is brand new. It's not a reproduction, resale. 再販とかじゃないと思うんですけど、見ていきたいと思います。じゃあ開けていきましょう。Let's open it. たら I hope my personal information is not in the box. コウペンちゃんルームライト加湿器 Penguin Room Light Humidifier and I haven't opened the inside yet. 本当に開けてないんで、これも本当に新品なんですけど、straight out of box. はい。So there's a AC adapter. まずは AC アダプターで、こんな最近入れ物なんですね。面白い。はい。で、これ、ふかふかなんですよね。こんなブニョブニョーっていう感じで、It's rubberish. はい。で、こんな感じになっているわけです。Okay. And let's see what's inside the box. The manuals. はい。で、説明書があってですね。Thank you for buying. Thank you for purchasing. 買っていただきありがとうございます。本体、シリコンカバー。もう絵がペンギンじゃないやつなら、ペンギン it's just a oval. で、it tells you how much water to put. That's the maximum line. で、電源。で、ミストボタン、ライトボタン、ミスボタン、ライトボタン。And put the code. はい、ここにね、you're supposed to put the AC adapter here. Okay. And I guess you can choose which direction it's gonna be. I don't think it matters. これを外すらしいんですけど、これひねるのかな？ I don't know if you're supposed to twist it or just pull it. 多分、はい、これもまっすぐですね。You just pull it straight out. Don't twist it. I think if you twist, you might break it. 回したらちょっと壊れちゃうかもしれないんでね。回さない方がいいと思います。まっすぐ取り出してください。で、ここにちょっといくつか注意書きがあるんですけど、make sure the leg doesn't go over the cord. コードを踏まないようにということと、で、空気出すところには水を入れないように。Don't put water inside this hole and don't put over the maximum line. ここのマックスラインより上に入れないように。で、加湿器、humidifiers, some humidifiers, they allow you to put oils. Essential oil. Or things with Aroma oil. aroma oil or scents, fragrance. はい、でこれものによってはねアロマオイルとか入れるものもあるんですけど、これは入れないでと書いてます。So this one you're not supposed to put any aroma oils. No hot water. So don't put water over 40 degrees Celsius. 40度以上のものは入れないでください。で洗剤とかねそういうものも入れない。Don't put any detergent, underground water, hot spring water, alkaline ion water, and such. Just put regular tap water, I guess.水道水だけを入れるようにということですね。So I went and got the water. ちゃんとね、マックスモスキル下に入れてきました。Okay, so you're supposed to put this. 気をつけて先に AC アダプター入れないようにお気をつけください。これでいいのかな？でも、これか。So, I guess, the top part keeps coming off. Okay, I think this is good.Alright. Face doesn't show. Alright. What's next? Plug it in. AC アダプターを入れて、で、今、音が鳴って。So, buttons in the front side. コペちゃんの前の方にね、ボタンを置いた方がいいかもしれないです。ここにボタンがあるんですけど、見えるかな？ここにね。So, there are the buttons, mist and light. Alright.So I'll push the mist button. Go.
Can you see it? It's so weak. It's showing. Wow. That's kind of weak. はい。で、so I guess you can see the mist is coming little by little. Wow, that's really weak. Anyways, so the manual says if you push it once, it keeps coming off. And if you push twice, the mist will come off for 30 seconds and then stops. And then 30 seconds again. And if you push it for 3 times, the mist will come out for 1 hour and then it turns off. If you push 4 times, the sound will beep 3 times and the mist will come out for 3 hours and then turn off. And if you push it 5 times, it's going to be turned off. はい。ここにね、1回押すとこうなりますよ。連続で霧が出ます。2回目っていう感じに書いてあります。あとは、皆さん説明書を読んでください。If you want to turn on the light, so that's what I want to do. Push the light button. ほい。かわいい。My cat series. Wow. So. かわいい。Alright. Nice. Okay. So as you guys can see, can you see the mist going? Okay. This is how it works. こうやってね、使えます。ちょっと一回やってみましょうか。ミストを長押しすると、Let's do it and see what happens. あ、話したらなのか。今でもピピピって言ったな。はい。こんな感じね、止まります。Let's just push it once. The mist is coming off. I don't know if you can see it. Right. And if you run out of water, security system goes off and it turns off automatically. 水がなくなるとね、安全装置で自動的に止まるということでちょっと安心ですね。はい。で、you're supposed to leave some space, nothing within 1 meters on top and 50 centimeters on the sideways. And let's see. They're telling you not to use any detergent when you're washing them. And that's how to throw away the water. Just wash it with water. Wipe with the soft cloth. そうですね。本体は水洗いじゃなくて、柔らかい布に水を含ませて。So if you want to wash the actual machine, they're telling you not to wash it with water, but you're supposed to use a cloth with water and just wipe it. And also, they're telling you to use a brush. Okay, まあそんな感じですかね。So this is my new humidifier, and I think I'll use it by my bed. これ多分ベッドライトとしてすごくいいかなと思います。ちょっと電気消してみましょうか。Let's turn off the light and see what happens. 消してみますね。はい、こんな感じにいい感じに部屋を照らしてくれます。はい。Okay, so that's the buy review of the day. 今日はバイリンガルレビューでペンちゃんのロボット AI のやつでなんか話してくれるとかで結構知ってる人いると思うんですけど、やっぱ可愛いですよね。コウペンちゃん好きな人ぜひ使ってみてください。Alright, thank you and see you in the next video. Please subscribe and leave a comment or questions about Japan and I'll try to answer them. はい、じゃあ皆さんチャンネル登録とコメントとか質問、リクエストとかあればよろしくお願いします。Thank you!